ma miẹn ne ọ rua ẹre, ọ tie egbe ẹre Idemudia. Ẹghẹ ne ẹdẹdẹ ne a gba ma, ẹ ra la erhunmwu vbe iye. Sokpan ne a ghi ye na, ẹ ghi ye agbọn ne a gba ma. Ne ovbi iye ma he ru ẹre emwi, ọ wẹ a miẹn ẹre ovbi iye. Ne ovbi iye ghi ru ẹre emwi nẹ vbo, eni ọrọre ọmọ ovbi iye. Erhunmwu na na nọ ne a ghẹ miẹn ukpokpo owa, rhunmwuda a miẹn ighele ne obọ ẹre ma te vbe agbọn, ọ zẹ agbọn ẹtin. U ma miẹn wẹ owa iwinna ye, iwinna i rre ugbo. Rhunmwuda ofẹn ne ọ rre owa, ọ tama ne ọ rre wẹ emwi rre owa. Owa ma na gbe ọmwa vbe agbọn na ye, ọ re sẹtin. Owa ma na ma ọmwa, a i kpe orhu vbe ugbo. Ọmwa ne owa mudia na gha ye okuitila, te ọ sẹ owa. Owa gha mudia ne ọmwa, a i de vbe agbọn na ye. Owa gha mudia ne iyokhuo, te ọ bu ghanmwa. Ne owa mudia na gha miẹn ọmwa ne owa ma mudia na, ọ wẹ ọ ma mu egbe agbọn. Ọ na mianmian wẹẹ, a i miẹn erhan ne ọ ma te zẹ iyọ gba, ne ọ ma miẹn ukpokpo owa, egiọ ye. Kevbe wẹẹ, a i miẹn ighele ne obọ ẹre ma te vbe, ne ọ ma miẹn idobo, ẹre ọ mwẹ ẹtin. Ne ọ gie ẹre ru, la ọghẹ rhuọ gbe, rhunmwuda ẹmwẹ agbọn na, ukpamẹ nọkhua nọ, ẹzẹ ne ọ gbe, ghẹ mianmian.